Laro ikaw? Ha? Yan naman gusto mo laruan? Sawa ka na sa iba mo? Ayaw mo na? Yan na naman laruan mo, bebeng? Ha? Ah, yan naman gusto mo. Opo, mahilig ka na sawa na. Gusto mo bago lagi na. Gusto mo bago lagi, bebeng? Ay, no. No. Dirty yan. Dirty yan, bebeng. Laro lang. Huwag kain, ha? Oo. Ulo mo, kalbo pa rin. Sis. May buhok naman. Iksi. Iksi ba ako, bebeng, ha? Apo. Ay, brom. Brom, bebeng. Ay. Ayos damit. Ayos kita, didi. Kita, didi namin. Ayos yan. Laro lang ikaw, ha? Laro lang, bebeng, ha? Paburot-burot na ikaw, ha? Paburot-burot na bunganga, ah.